وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaykum hürmetli görürmenler. Dünyanın her qaysi joylarida bizni ko'rayotgan, ovozimizni anglayotgan Sharqi Turkistonlik musulmon qarindoshlar. Hayot rahbari Muhammad alayhissalom nomli programmamizning 28. soniga xush keldinglar. Bugungi temamiz insonga shaytonni tunutish. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bolup kişilerni İslam diniga maxfiy davet qilishga başlap musulmon bo'lganlarga oldi bilan o'zining yaratquchisi bo'lgan Rabbini tunutdi, andin insonga o'zini tunutdi, undan keyin insonga insonning abadiy dushmani bo'lgan shaytonni tunutdi. Şeytan insanın məngülük düşmeni. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bir neticede bu şeytanın düşmanlıkını bayan kılgan. Mesela Sure Yasin'de innehu lekum aduvvun mubin deydi. Hakikaten o şeytan sizlerge op-açık düşmandır. Bu düşman insanın dünya ve ahirette baxt saadetke erişişiga, yaxshi kun ko'rishiga hargiz rozi olmaydi. Bu düşman insonni bu dunyodami har turli baloyi ofatlarga tiqidi, oxiratda Allohninki jazosiga, do'zaxga ilib boradi. Uning uchun inson o'zining abadiy dushmani bo'lgan shaytonni tonishi kerak. Shaytonni taniganda u shaytondan saqlanishga tirishadi. Endi bu inson bilan shaytonning o'rtasidagi bu dushmanlik qandoq boshlagan? Bu shayton kim degan vaqtimizda Alloh taolo bu shaytonni shundoq shayton, shundoq aski, shundoq odamlarni ozdirdigan, hech kimni to'g'ri yo'lda mang'il qo'ymaydigan, kishilarni to'g'ri yo'ldan, haq yo'ldan ozdirib, yomon yo'lga, qiyinchiliklarga, mushkullarga, azoblarga boshlab qo'ydigan qilib yaratgan emas. O shayton aslida iblis edi. Aslida bu shayton iblis perishtalar bilan birga Alloh taologa ibodat qiladi. Alloh taolo Odam alayhissalomni yaratishning oldida Odam alayhissalom dunyoda bir odam, ya'ni inson yaratadiganligini farishtalarga bildirgan edi. Farishtalar insonning tabiati farishtaning tabiatiga o'xshamaydiganligini, insonga yaxshilik yomonlik qila oladigan qobiliyat beradiganligini, inson bu dunyoda o'z ixtiyori bilan ish harakat qildiganligini bilgandan keyin Alloh taologa sen dunyoda buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan inson yaratamsan, uning o'rniga biz seni tasbih etimiz, har doim seni ulug'lab, sana ibodat qilamiz emasmi? Bizning ibodatlarimiz, bizning tasbihlarimiz, bizning seni ulug'lashlarimiz yetmamdi degan vaqtida Alloh subhanahu va taolo ularga javob berib, sizlar bilmayotgan narsani men bilman, sizlar bu insonlarninki faqat xato ketadigan, yomonlik qiladigan tarafini ko'ryapsizlar. Onunki hamma tarafi yomonlik qiladigan emas, yaxshilik qiladigan tarafimi bor deb ularga sizlar bilmaganni men bilman deb javob bergan. Ondan keyin Alloh taolo insonni yaratdi. Ya'ni insonninki otasi birinchi inson Hazrati Odam alayhissalomni tuproqdan yaratdi. Uningdan keyin uning ayoli Hazrati Havvo onamizni Odam alayhissalomdan yaratdi. Bu ikkisini yaratgandan keyin Alloh taolo Odam alayhissalomga butkul dunyoda kiradigan barliq narsalarninki ismlarini, ya'ni ko'rgan narsaga ism qo'yishni o'rgatdi. Insonda qandaq bir narsani ko'zi ko'rsa, shu narsaga ism qo'yish qobiliyati bor. Shuning uchun dunyodagi har millat o'zininki har narsaga o'zi o'z oldiga ism qo'ydi. Tillarning har xil bo'lishimi mana bu shundan kelib chiqqan. Alloh taolo insonga, ya'ni Odam alayhissalomga ism qo'yish, bir narsani ko'rsatib, buning ismi nima desa, uning darhol bir ism qo'yib, uning ismini so'zlay oladigan bir qobiliyat bergandan keyin farishtalarni akilib, farishtalarga ma narsalarninki ismlarini deb boqinglar. Ya'ni bu narsalarga ism qo'yib, bu nima, bu nima deb buningga bir ism qo'yib boqinglar degan vaqtida farishtalar, ey Rabbimiz, biz san bildirmaganni bilolmaymiz. Bizda andaq bir narsaga ism qo'yish qobiliyati yo'q. Biz faqat sening bildiganingni bilamiz, sening qildiganingni qilamiz, undan boshqa ishni biz qilolmaymiz degandan keyin Alloh taolo Odam alayhissalomga a narsalarning ismlarini va farishtalarga deb bergin degan. Shu chog'da Odam alayhissalom hamma narsaga bir-birlab ism qo'yib, uning ismlarini hammani aytgandan keyin Alloh taolo farishtalarga Odam alayhissalomninki farishtadan ustunligini, ya'ni farishtada yo'q bir qobiliyatning insonda borligini, bu bo'lsimi Odam alayhissalomninki ilmda ilm o'rganish, ilmni taraqqiy qildirish, hamma narsaga ism qo'ya olish deganga o'xshash qobiliyatlarninki borligini o'tirg'a chiqargandan keyin endi sizlar odamga hurmat qilib sajda qilinglar deb buyurgan. Alloh taolo odamga sajda qilinglar deb buyurgandan keyin butkul farishtalar hech qandaq bir farishta qolmay darhol Alloh taoloning buyrug'ini o'rinlab Odam alayhissalomga sajda qilgan. Faqat o farishtaning ichida Odam alayhissalom Alloh taologa ibodat qilayotgan iblis bor edi. Bu iblis sajda qilmadi. Sajda qilmagandan keyin farishtalar sajda qilib bo'lgandan keyin Alloh taolo iblisdan so'radi. Ey iblis, man senimi farishtalar bilan birga odamga sajda qilishga buyurgan edim. Nimishqa sajda qilmading? Mening amrimni nimishqa tutmading degandan keyin bu iblis odamni sen to'pidan yaratding, meni o'tdan yaratding. O't degan to'pidan ustun bo'ladi. Men o'zimdan tuvan narsaga sajda qilmayman, uningga egilmayman, uning uchun sajda qilmadim deb takabburlik bilan, yo'g'onchilik bilan gadankashlik qilib Alloh taologa shundoq javob berdi. Unda javob bergandan keyin Alloh taolo shaytonni rahmatidan qo'g'livatdi. Jannatdan chiq, sen bundan keyin meningki rahmatimdan qo'g'landing deb Alloh taolo uni rahmatidan qo'g'livatdi. Shayton degan so'z mishardan kelgan. Shayton degan qo'g'langan degan gap. Alloh taoloning rahmatidan qo'g'langan. Odam alayhissalomga sajda qilish masalasi bu Alloh taolo buyurgan ekan. Alloh taolo nimaga buyursa shuni qilish lozim. Alloh taolo nimadan to'ssa shundan yenish lozim. Uni o andaq, bu bundaq, ma uni undaq qiladi deyishga bo'lmaydi. Farishtalar bu haqiqatni bilganligi uchun Alloh taolo Odam alayhissalomga sajda qilgin deb buyurgandan keyin butun farishtalar Allohning amrini bajo keltirib sajda qildi. Nimishqa odamga sajda qilamiz demidi, darhol sajda qildi. Ammo shayton bo'lsa, iblis bo'lsa, Ben nimishqa sajda qilaman, man uningdan ustun tursam, ustun narsa tuvan narsaga sajda qilamdi deb sajda qilishdan bosh tortdi. Sajda qilishdan bosh tortganligi bu yerda Allohning amriga qarshi chiqqanlik, Allohning buyrug'ini ijro qilmaganlik, Allohning amriga qarshi chiqqanligi uchun Alloh taolo uni rahmatidan qo'g'livatdi. Shuning bilan shaytonir rajim, Allohning rahmatidan qo'g'langan shayton, ya'ni Allohning rahmatidan uzoqlashtirilgan bir maxluq bo'ldi. Hamda bu maxluq o'zi Alloh taoloning amriga itoat qilmay, Allohning buyrug'ini ijro qilmay, Allohning amriga osiltovlik qilib, Allohning amriga qarshi chiqqanligi uchun Allohning rahmatidan qo'g'langanligini e'tirof qilishning o'rniga mushu odam meningki Allohning rahmatidan qo'g'lanishimga sabab bo'ldi. Mushu odam bo'lmagan bo'lsa, meni Alloh sajda qilishga buyurmaydi, man bundaq Allohning rahmatidan jiroq bo'lib ketmaydim, shayton bo'lib ketmaydim. Mening shayton bo'lishimga mushu odam sabab bo'ldi deb odamga mangulik dushman bo'ldi. Odamga dushman bo'lish bilan qolmasdan odamningki butun avlodiga, qiyomatgacha keladigan Odam alayhissalomning butun avlodiga, ya'ni butkul insonlarga dushman bo'lganligiga qasam qildi. Alloh taolo uni rahmatidan qo'g'lagan vaqtida u muhlat talab qildi. Manga muhlat bergin, man bu mening sening rahmatingdan uzoqlashishimga sabab bo'lgan insonlarni sening rahmatingdan uzoqlashtirman, man bularni yo'ldan chiqiraman, sana ibodat qilib qo'ymayman, bu sening yo'lingdan bularni ozdirman deb Alloh taolodan muhlat istadi. Alloh taolo insonni asli yaratishdagi g'oya va maqsadlaridan biri imtihon qilish uchun yaratqachqa shaytonga muhlat berdi. Shaytonning insonni ozdirishiga uningga imkoniyat berdi. Undan keyin insonlarni ogohlantirdiki, shayton sizlarninki mangu dushmaninglar, sizlarga dushman, uning uchun sizlar shaytonga aldanmanglar. Shayton sizlarni aldamoqchi, sizlarni yomon yo'lga boshlamoqchi, sizlarni haq yo'ldan ozdirib chiqarib etmoqchi. Buningga ogoh bo'linglar, shaytonga aldanmanglar deb Alloh taolo insonlarni ta Odam alayhissalomdan tortib Hazrati Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam kelguchilik avatgan butkul payg'ambarlar orqali insonlarni ogohlantirdi. Endi bu shayton mushundoq o'zininki xatoligini insondan ko'rib, insonni jannatdan, Odam alayhissalomni jannatdan chiqishiga sabab bo'lganmi? Ana shu. Odam alayhissalomni Alloh taolo endi insonni bu dunyoda imtihon uchun yaratganligi uchun Alloh taolo Odam alayhissalomni oldi bilan Havo onamiz bilan jannatga qo'ydi. Jannatda butkul nozi ne'matlar, o ko'ngil tortgan hamma narsa bor. U yerda andaq qiyinchilik yo'q, ishlaydigan ish yo'q. Ko'nglingga nima kelsa shu bor bir yer bo'lganligi uchun u yerda hamma narsani yanglar, ichinglar, keng tasha yashanglar degandan keyin imtihon uchun bir dona daraxtni man qildi. Bu daraxtninki mevasini yemagin, agar bu daraxtning mevasini yeb salsang, xatolashib qolasan, mening g'azabimga uchrab ketasan. Uningdan boshqa jannatning ichida qandoq yashasang, nima yesang, qandoq qilsang bo'ladi deb buyurdi Alloh taolo. Endi bu insonga shayton dushman bo'lgan shayton insonninki bovisi bo'lgan birinchi inson bo'lgan Odam alayhissalomni jannatdan chiqarish uchun qilmagan hiyla makirlari, har turli nayranglari qolmadi. Shu har xil gaplarni qilib Odam alayhissalomni ozdirishga tirishdi. Odam alayhissalom shaytonga bo'ysunmay, meni Alloh taolo cheklagan daraxtning mevasini yemayman deb shuncha tirishdi. Ammo shayton yo'lidan hargiz yonmadi. Oxiri yillar yillar o'tib Odam alayhissalom jannatdagi daraxtning ichida Alloh taolo man'i qilgan daraxtni unutib qolgan bir holatga kelgan vaqtida shayton yana Odam alayhissalomni ozdirib, sana mangulik yashatgan bir daraxtning mevasini ko'ksitib qo'yaymi? Man sana bek samimiy gap qilyapman, sening foydangga gap qilyapman. Shu daraxtning mevasini yesang, sen mangu yashaysan bu jannatda, hargiz o'lmaysan deb Odam alayhissalomni ozdirdi. Odam alayhissalom shaytonningki bu ko'rsatgan daraxtini Alloh taoloning to'sgan daraxt ekanligini unutib qilib, bu shaytonning kayniga kirib, bu daraxtni mevasini yedi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bu Odam bilan shaytonningki voqeasini bir necha surada bayon qiladi. Ba'zi yerda qisqa bayon qiladi, ba'zi yerda keng bayon qiladi, nimaga mavzuga ko'ra. Oxiridagi bayonda deydi Alloh taolo, Odam alayhissalom unutib qoldi. Unutib qolganlik uchun u daraxtning mevasini yedi. Shaytonga aldandi deydi. Demak, ya'ni uning oldida shayton necha qitim aldashga tirishgan, necha qitim u daraxtning mevasini yeyishga uni qiziqtirgan, lekin Odam alayhissalom yemagan. Ammo vaqtninki uzurishi bilan u daraxtni Alloh taoloning cheklaganligini unutib qoldi, shu chog'da yeb soldi. Yegandan keyin Allah Odam alayhissalomga Alloh taolo man bu daraxtning mevasini yeyishni sendan to'smaganmidim, nima ish qilding degandan keyin man unutib qolibdiman deb deganda Alloh taolo Odam alayhissalomga ana bu birinchi inson, buning qandoq qilishni, bu asli jannatdan bu nimaga dunyoga kelmoqchi aslida dunyoda yashash uchun yaratilgan, ammo uni bir sinash uchun jannatga qo'ygan. Dunyoga kelgandan keyin qandoq qiladi, shunday xatolik o'tkazib solsa qandoq qilish kerak, buni o'rgatish uchun Alloh taolo bu ishlarni qilgan. Hamda xatolashdi, cheklagan daraxtning mevasini yeb soldi. Uningdan qandoq qutulish kerak, bu xatolikni qandoq yuvish kerak, buni Alloh taolo tavba qilishni o'rgatdi. Odam alayhissalomga tavba qilishni o'rgatib, qandoq tavba qildiganligini, nim deb tavba qildiganligini o'rgatdi. Rabbana zalamna anfusana va illam tagfir lana va tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ey Rabbimiz, biz o'zimizningki o'zimizga o'zimiz zulm qildik, xatolashdik, sening to'sgan ishingni qilib soldik, yemadigan daraxtning mevasini yeb soldim. Endi afv qilg'in, buni afv qilmasang ziyonkorlardan bo'lib ketamiz, sen bak afv qilg'uchisan deb mushundoq desanglar, tavba qilsanglar, man tavbangni qabul qilma deb o'rgatgandan keyin Odam alayhissalom bilan Havo onamiz bu duoni o'qib tavba qildi. Alloh taolo ularning tavbasini qabul qildi, ularning gunohini mag'firat qildi. Undan keyin hamda asli vazifa o'rni bo'lgan dunyoga tushinglar deb dunyoga tushdi. Ani bu dunyoga tushganda shayton bilan tushuglik, shayton qiyomatgacha bizga dushman, bizni shu Odam alayhissalomni ozdirib jannatdan chiqarganga o'xshash, bizni ozdirib jannatga kirgizmaslikka tirishadi. Buni, bu haqiqatni payg'ambar alayhissalom sahoba ikramlarga birinchi qatim musulmon bo'lganlarga o'rgatdi. Chunki haq yo'lda minish uchun bu shaytonni tonish kerak, shaytonning hiyla-makrlarini tonish kerak, qandoq aldaydiganligini, qandoq ozdirdiganligini, uning maqsadining nima ekanligini bilish kerak. Shuning bilan shaytondan o'zini saqlay oladi deb Alloh taolo shu dastlabda Makkada tushgan oyatlarda bu shaytonni insonlarga tunishtirdi. Endi shayton haqida Alloh taolo shundoq deydi: Ya bani Adam, ey Adam avlodi, La yeftinennekumuş şeytanu, şeytan sizlarni ozdirvatmasin. Kema ahraca abavaykum minel cenneh, sizlarninki ata ananglarni, ya'ni atanglar Adam bilan ananglar Havvani cennettin chiqarayotganga o'xshash. Ularni aldab, ozdirib cennettin chiqarayotgan edi. Yanzig'u anhuma libasahuma liyuriyahuma savatihima. Ular cennette shundoq jipakdan ularga kiyimlar bergan, ular shunday chiroyli kiyimlarni kiygilikdi. O haliqqa Alloh taolo to'sgan yem yemi degan cheklagan daraxtning mevasini yeb solgandan keyin butun kiyimlari to'kilib ketib, avratlari ichilib qoldi. Ularninki avratlarini ichib etish, kiyimlarini soldirib etish uchun shayton sizlarning ota-onangni Adam bilan Havvani ozdirib, shundoq qilgan va jannatdan chiqishiga sabab bo'lgan, jannatdan chiqarayotgan. Shuningga o'xshash sizlarnimi ozdirishga tirishidi, sizlarni jannatga kirgizmaslik uchun harakat qiladi, sizlarni ozdirvatmasin, diqqat qilinglar, ogoh bo'linglar, bu abadiy mangulik dushmanlarni toninglar, uning orqasiga ergashmanglar deydi. Innahu yarakum huwa va qabiluhu min haysu la tarawnahum. O shayton insonga o'xshash qattiq maddadan, jismdan yaratilmaganligi uchun o shayton sizlarni ko'radi, sizlar ko'rolmaysizlar. Shayton, o shaytonninki yordamchilari bo'lgan jinlar, shaytonning avlodlari sizlarni ko'ra oladi. Naga borsanglar ko'radi, yaxshilik qilay desanglar sizlarni ozdira oladi, ammo sizlarning ko'zanglar maddadan boshqa narsani ko'rmaganligi uchun shaytonning jismi, jismliq madda bo'lmaganligi uchun shaytonni ko'rolmaysizlar. Sizlar ko'rmagan yerdan sizlarni ozdiradi, uning uchun ogoh bo'linglar deydi. İnna cealna şeyatine evliya lillezine la yu'minun. Aslida biz şeytanlarni Allah'a iman keltirmeydigan kafirlarga evliya qildik. Aşularga dost qildik. Kafirlarning do'sti ola şeytanlar. Özümü kafir, kafir kafirning do'sti. Kafir bilan birga yashaydi, kafir ne ish qilsa birga ish qiladi. Ama sizlarni azdirdi. Sizlarni yo'ldan chiqarib, sizlarni kafir qilishga, sizlarni Allohga tanishga, sizlarni o'ziga o'xshash Allohning rahmatidan yiroqlashtirishga tirishadi. Shunga ogoh bo'linglar, shaytonga aldanmanglar deydi Alloh taolo. Bu vakanı Allah Teala Kur'an'da bir neçe ayette, bir neçe yerde degilik şey. Ve la tettebi'u hutuvati şeytan deydi. Şeytanın yollarına, kademlerine, şeytanın izlerine ergeşmengler deydi. Bu yerde Allah Teala hutuvat, yani yolları, kademleri, izleri diyen köplük kullanışı, şeytan bir adamni apırıplam harak içkizlenmeydi. Bir adamni apırıplam zina kılgızlanmaydı. Onu asta asta, kadem mi kadem azdırdı. Aldı bilen, ma işini müdahale kılsan yaxşı, senin için yaxşılık olurdu, deydi mesela. Onu o işini kılgandan keyin yeni bir işe apırdı, muşunda kılıp azdırdı. Zina kıldırmakçı bolsa, aldı bilen bir zina kızlara, er kişine salam berishga, salamlaşışqa, nim boldu salam bersen, birli yolda birli mangsan nim boldu, yoki birli bizdan oltusan nim boldu, umi sana o'xshash inson ahvollaşsan nim boldu, bundan sana nima ziyon keldi deb oldi bilan ularni uchrashtirdi, so'zlashtirdi. Undan keyin bir yerda birga o'ltirdigan qiladi. Ondan keyin asta asta ondan keyin nimaga yomon gunoh bo'lgan zinoga ip bordi. Shuning uchun shaytonga ergashmanglar demay Alloh taolo shaytonning yo'llariga Ergashmanglar deydi. Şeytan sizlarni qadamma qadam, qadamma qadam yomonlikqa ep mangdi. Boshda yaxshilik qilgandek ko'rinib, sizlarga yomonni yaxshi ko'rsatib, shuni ep boradi. Shunga ergashmanglar deydi. Endi biz bu shaytonni tunishdan, yuqoridagi Odam alayhissalom bilan shaytonninki bu dushmanlik paydo bo'lganning voqeaning nima ekanligini bilishdan biz nimani foyda olamiz? Bizga qandaq foydasi bor desak, tuvandagi foydalarni chiqaramiz. Birinchi, shayton insonning ashaddiy dushmani, mangulik dushmani. Uningdan hargiz insonga yaxshilik kelmaydi. Shayton hargiz insonning yaxshiligini izlamaydi. Yaxshilikqa erishishini xohlamaydi. Bu dunyodami yaxshilikqa erishishni xohlamaydi, baxtli bo'lishini xohlamaydi, oxiratda Alloh taoloning rahmatiga erishishni xohlamaydi. Uning uchun insonni har doim ozdirib yomon yo'llarga, beshiga har turli xafalik, har turli qiyinchilik keltirgan yomon yo'llarga boshlaydi. Ikkinchisi, bu shayton bilishning ikkinchi foydasi, islomning haqiqati Alloh taologa mutlaq itoat qilish. Man musulmon degan odam Alloh taologa mutlaq itoat qilish lozim. Alloh taolo nim desa, shuni ijro qilish lozim. Payg'ambar alayhissalom nimani buyurgan bo'lsa, shuni ijro qilish lozim. Kuchining yetishicha. Chunki Alloh taolo buyurgan bir ishni andaq qilsimi bo'ladi, bundaq qilsimi bo'ladi, nima ish qandaq qildi ekan deganga o'xshash gaplarni qilish bu shaytonninki ishi, mo'minninki ishi emas. Alloh taolo hammamiz bildigan Amana Rasulida kullun amana billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi va qalu sami'na va ata'na deydi. Allohga, Allohning payg'ambariga, Allohning kitobiga, qiyomat kunining qachon bo'ldiganligiga, farishtalarga iymon keltirgan mo'min nim deydi desa, sami'na va ata'na deydi. Alloh taoloning so'zini eshitdik va itoat qildik. Alloh taolasini bir ishga buyurgandan keyin shuni darhol qilishing kerak. Nima ishga deb so'rashga bo'lmaydi. Uni qilib bo'lgandan keyin, undan keyin ijro qilib, buning hikmati nima edi deb hikmatini bilishga tirishsak, bilaligimizni bilamiz, bilolmasakmi Alloh taolo bizni to'g'ri yo'lga buyurdi deb bilamiz. Yo'q, undaq qilmay, uni men o'zim tushunatdim, o'ylaytdim, undan keyin qilatdim desa shaytonga o'xshash bo'ladi. Alloh taolo shayton farishtalarni Odam alayhissalomga sajda qilishga buyurganda hammasi darhol sajda qildi, Allohning amriga itoat qilib. Mo'minlik mushu. Ammo shayton men uningdan yaxshi tursam, nima ishga uningga sajda qilman ekan dedi. Ha, bu kofirlik bo'ldi. Shunga islom, musulmonlik Allohga mutlaq ibodat qilish, itoat qilish. Qandaq bir hukmni Alloh bergan, qandaq bir hukm rasullardan kelgan, qat'iy itoat qilish kerak. Uchinchi oldigan foydamiz insonda gunoh qilish qobiliyati bor. Alloh taolo insonni bu dunyoda imtihon uchun yaratgandan, madam imtihon uchun keldik, undoq bo'lsa qiling degan ishni qilish qilmaslik, qilmang degan ishni tark etish, tark etmaslik ixtiyor bo'ladi. Ixtiyor bo'lgan ekan, bu insonda yaxshilik qilish qobiliyatimi bor, yomonlik qilish qobiliyatimi bor. Chunki qobiliyat bo'lmasa imtihon bo'lmaydi. U qilinmagan yomonlik qilinmayotgan qilib qo'yib, undan keyin yaxshilikqa mukofot berish bu imtihon bo'lmaydi. Shuning uchun insonga Alloh taolo faalhamaha fujuraha va taqvaha, insonga uningki gunoh qilish qobiliyatini berdi, taqvodorlik, yaxshilik qobiliyatini berdi. Yaxshilik qobiliyatini ishlatib, yomonlik qilish qobiliyatini to'sash uchun Alloh taolo insonga yordamchi bo'lish uchun payg'ambar avatdi, kitob avatdi, yaxshilikning qaysiligini bildirdi, yomonlikning qaysiligini bildirdi, yaxshilikning mukofotining nima bo'lganligini bildirdi, yomonlikning jazosining nima bo'lganligini bildirdi. Unda bo'lgandan keyin insonda aql bo'lgandan keyin yaxshi yo'lni tanlab yaxshilik qilish kerak, yomonlikdan o'zini to'sash kerak. Yo'q, unda qilmay yomon yo'lni tanlab yomonlik qilsa, o'z ixtiyori bilan qilgandan keyin uning jazosini chekidi, tatidi. Yaxshilik qilganlimi yaxshilikning mukofotini ko'radi. To'rtinchi oldigan foydamiz tavba qilish bir zaruriyat. İnsanning tabiatida gunoh qilib solishga ochiq bir fitrat tabiati bo'lganligi uchun, insonda gunoh qilish qobiliyati bo'lganligi uchun gunoh qilib soladi. Bu gunohdan qanday qutulish kerak? Qutulishning yo'li tavba qilish. Tavba qilish degan nima? Gunoh qilib solganligiga pushmon qilish, undan keyin o gunohni ikkinchi qilmaslikka bel bog'lash, undan keyin Alloh taolodan shu gunohni kechirim qilishni tilab Alloh taologa duo qilish. Bunu Allah Teala Adem Aleyhisselam'da sınıdı, ügetdi, tövbe qilishni o'rgatdi. Adem Aleyhisselam tövbe qildi, gunohini afv qildi. Shunga o'xshash biznimi Alloh Taolo tövbe eshigini ochiq qo'ydi. Insonninki ta jon chiqqunchalik tövbe qila oladi. Kun g'arbdan chiqqanga qadar tövbe qila oladi. Bu tövbening darvozasi ochiq ekan, tövbe qilish zaruriyat. Vaqti vaqtida kechiktirmay tövbe qilib tursak, Alloh taolo biz bilib bilmay qilib solgan kamchiliklarimizni afv qiladi. Şoňa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men bir günde 70 qitim tövbe qilaman degan. Yeni bir hadisde bir günde 100 qitim tövbe qilaman degan. Bu gunohni jiqqanlik emas, ya'ni inson biladi ya bilmaydi, ba'zi gunohlarni qilib solamiz, qilib qo'ygan gunohni unutib qolamiz. O gunoh oldimizga bir jazo bo'lib kelmasligi uchun har kun shunday tövbe qilib tursak, o gunoh yuyilib turdi degan gap. Beshinchisi hasad bilan kibir cemiyetdeki yamanlıklarının anısı. Yani bu cemiyetteki insanların oturuşu birisi birisiga düşmanlık qilish, birisi birisiga yamanlık qilish, birisi birisini öldürüş, cinayet ishlash degan o'xshash ishlarninki boshlang'ich sababi nima? Hasad qilish. Yani chidamaslik. Boshqalarning qo'lidagi yaxshilikqa, boshqalarning qo'lidagi ortiqchilikqa, alohidlikka chidamaslik. Nimishqa u shundoq bo'lib ketadi? Menda bo'lsa bo'lmamdi deb chidamaganlikdan uningga yomonlik qiladi. Yana birisi kibr, yo'g'onchilik qilish, hech kimni yaratmaslik, haqni qabul qilmaslik, o'zimning kalam to'g'ri, men o'zimni bilganini qilaman deb boshqa haq gapni, haq narsani qabul qilmay kibrlik qilish jamiyatda har turli jinoyatlarga sabab bo'ladi. Buni bu darsdan o'rganamiz. Oltinchi hamda oxirgisi musulmonlar bir-biriga chiroyli gap qilish, chiroyli muomala qilish, yaxshi muomala qilish orqali bir-birini qo'llab qilish lozim. Inson o'zi yolg'iz ojiz. O'zi yolg'iz shaytoniga yengilib ketadi, nafsiga yengilib ketadi, har xil gunohlardan balki de o'zini saqlayolmay qoldi. Ammo qarindoshlar, mo'minlar birga bo'lsa, hamdam bo'lsa, bir-biriga yordamchi bo'lsa, bir-biriga chiroyli so'zlar bilan nasihat qilsa, bir-birini ogohlantirsa, o chog'da gunohlardan saqlanib qolgan bo'ladi. Birlikda Alloh taoloning rahmatiga erishgil oldu. Mana shundoq ulug' darslarni bu Odam alayhissalom bilan shaytonning o'tirisidagi voqeadan o'rganamiz. Shunga Alloh taolo bizga bu voqeani Qur'oni Karimda bayon qilgan, bayon qilishdi va eng boshda, ya'ni islomiyatning beshida bayon qilib, yangi musulmon bo'lganlarga o'rgatgan. Alloh taolo hammamizni bu islom dinimizni to'g'ri tushunib, to'g'ri amal qilib haq yo'lda mang'ili nasib qilsin. Nafsimizning kayniga, shaytonning kayniga kirib, har turli yomon yo'llarga kirib ketishdan, gunoh, ma'siyat, jinoyatlarni ishlashdan saqlasin. Alloh taolo iymon bilan yashab, iymon bilan ketkili nasib qilsin. Amin. Va axiru da'vana anilhamdulillahi robbil alamin.